чӀей, гьаниб чӀей, цо нужер бакӀ букӀунин, гьаниб гӀодор чӀей, гӀодор чӀей. Мун чӀела. Дунги дица диего бакӀ бала дир рукъ тӀедала. Дида лъабго букӀунин бакӀ бала. РачӀа, рачӀа, цере-цере рачӀа. Щиб хӀал буго? Бугели? Я Аллагь, лъикӀаги, я Аллагь, лъикӀаги, лъикӀ тӀаса угеги, лъикӀараги, лъикӀаб бихьа, гьалалича. Гьалача. Гьалача, гьалача. Гьалача. Мун гьанлъи гьагу див. Дун гьодок дица абур жо, гьаб рукъ дир буго, гьанже хважанги дун вуго, дир буго гьанже. Дица дир бокьараб буго. Гьедигон чӀоларо, дица чӀезаруна чӀоларо чагӀи. Нужер щиб хӀал буго? Берцинго. Сахлъи мадарал лъикӀ бугищ? Буго, Аллагьас. Хъизаниги? Руго хоб. Гьанжиялда. Унташун гьечӀогури. Дараби гьаруларо. Олъиеги, ну иш? Олъиеги буго. Щиб гьабила халас? Ал дарабаде гьечӀого. Мусаллани амунул цо чи туларги вуго, нужер лъаларо. Дуда лъалего? Лъала. Мусалла. Лъала, куда лъала. Гьале хабщина халкъ данчӀвала, гӀемерав чи вихьулха нилъеда. Дида гъодинав гӀакълу бацӀцӀадав чи дачӀачӀо. ГӀакълу кинаб букӀун, батӀа-батӀа букӀун гӀакълу, лъуги даражаби рукӀун. ЛъикӀа квешабги бевли батӀабизе лъалев гӀакълу бацӀцӀадав чиха. Гъов жакъани вачӀо, цӀорабиро лъун вугъан. Щивни ккараб бералъ абрец гьунечӀила, инамха. Цоясул таваккал бикар мазраялъул, нилъерго дирда рожал чи вуго. Жаванкьа жив васудин. Цинги гьанжила гъос бицар мацин херлъиялъулдила, жинди-жинал бера унтичӀунги, гӀинд унтичӀиги, гӀундуз унтиги, гӀиндуз унтиги абугин, догун мишни гъос бицан дугун духъани чан. Аллагьни чан. Аллагьги гьавчияс. Цоги нужее батӀа-батӀа хал дур щиб хӀал буго? Гьанжал моцӀалда жагӀадама рачӀун цо-цо йикӀиниги. ГьечӀо, гьечӀо, рачӀунар. Цо-цо йикӀи рачӀунар ша. Цо нагагь чи. Валлагь, гьаниб цо кӀудияв цо-цо къой, цо-цо ниши вачӀун, вукӀин, вукӀунар рутин холдида. Абинан, добинан. Вассайна, вассайнан. Исги алкъатӀе шаш нахъ витӀугин абула, нахъ из вегьулар къватӀивачӀар чи. Бачи бегьуларин абин, манлъи гьорте нахъ ретӀугин абула. Хаз йитӀун ратун цо сурат гьечӀун ккола. Валлагь, Аллагьас вакӀахъав. Гьале гъварачас гьикъ доледо, гьале асадуа. Асхаби. Оса отчет кьолеб жеза база. Я, щивавил хвас. Машалла, машалла. Мун дос эхел кида вачӀа магӀарухъа? Буго, эзан мех буго. Эзанго мех буго. Гьаб моцӀ бихьизанго иш вачӀун вукӀа, раж моцӀ бихьизанго мичӀо. Дедер. Больница вегунцин вуго? ГьечӀо, рокъого гьабулеб бугоха, капельница абун, цинги цоги-цоги жаб абун. Гъодин буго бигьаяб диеги ва варан зобар рокъого гьабула, гьалиас гъове хьвадулха, гьаниве хьвадун, гъове хьвадулха. Щибабил хавац, гьабиже гьечӀо. РекӀелъ иман, рекӀелъ иман таругеги. Амин. Цогида жо буго бигьаяб жо. Цогида жо буго бигьаяб жо. Нижеца дура кинаб хатмаял, гьаб машгид гьедехун сверезарун хакӀудев. Кинаб машгидалде? Гьаб авал гьедейищ, нижер рукъалъ кӀуги. Дурад машгиди? Сабхандисул рукъун къарат къаласа. Хатм добиш бачара? Хатмуги, салаватги, дов муцӀиян цун гьалаб шазили хатмуги. Эбги гьабулищ шазили хатмуги? МуцӀиян цун гьабу. Гьабула. Цинги кино гьанир рахъана, гьанир рахъун. Гьаниб цинги рахӀат гьабу. Дов как баз дора гьунили цинги дов? Гьун, тӀасиъ тарги буго. Цинги. Бегьул жагьун буго. Гъоз болхал цинги гъоба лъица балев? Доба гури? Ва заместитель толха гъоз, масинги. Масала, хатмалда салат рачӀунар чазахъ. РачӀунар чазахъ. Гъоги рукӀуна гъородинан. РукӀун, рукӀун. Гъодин хадия ва татубахъ рукӀара. Гъол багол камразин жанир гьечӀиялги рачӀун, ругел гьечӀо ророн, гьанив цо даб цо гьечӀо рукӀунан цин. ГӀенеккиялъ салаватал бегьула рукӀин бокьарав чи. речӀел рукӀин, нилъеда ратӀа гьаризе кколаро. Ва хатун нуц гъоба гьабула, гьабулеб букӀарби? Гъоба хасаб рукъ букӀан гьабула. Хасаб рукъ букӀан. Ибги бегьулеб жо буго. Гъора унани киналго. УкӀани гьаниб цо рахӀат буха. РахӀат буха. Адамал жабу абу жо гьечӀо. ГьечӀо, щив гьечӀо? ГьанасебӀа гъоса щив жаб гьечӀо? Бегьула халас. Ва дида гъосул цо хъолевал далар хъолав кӀоман батараб бихьараб жо хутӀехьалда ва хъвамугъан чӀахӀиял гӀарифуназ шагӀир ругелха, дида цӀарал ракӀалде гьечӀо. Гьав цояс цоясде абулеб буго: «Ворила мун гьаб гӀадамазда гьоркьов, цинги вагӀза гьабизе вахъараб мехалъ, дила, дуца мун, дуца тӀадчӀи гьавила, кутакалда цинги дур ракӀ цӀунизе». РакӀ цӀунизе хадур, ракӀ цӀунизе. Цинги гьал сорихъулел гӀадамал дила, духъ балагьулила, дур загьиралде балагьулила. Дос бицунеб асан жугьнеккун вудихъ. Иш гьединахан гьехо. Духъ, дур загьиралде балагьулила дус бицун жоялде, дур пасахӀалъиялде ха. ГӀенеккулел ралулел гӀадамал, Аллагь дур ракӀалде валагьулила. Дуца дур ракӀалъе гьабила вагӀза. Гьанже дун кӀалъачӀун гьадин чӀана, нужги гьадин чӀун рукӀуна. Гьанже эдин кӀалъачӀун вугин тӀоларо ха.